Saya Juju Denatur. Ingat, Saya tidak menjamin kesembuhan Anda ya. Jadi ini adalah paket untuk gatal kulit ya, eksim, jamur dan lain-lain. Obatnya sudah berizin resmi BPOM, Dinas Kesehatan, dan hal kapsulnya dari MUI. Ya, silakan kontak ada di awal video ini ya. Ini saya lakukan karena saya tidak mungkin melayani lebih dari satu pasien, sehingga demi pelayanan prima, respon cepat, kontak saya bagi ke orang yang mengunggah konten video saya ya. Denatur sedia di Tokopedia, Bukalapak, Lazada, dan juga Shopee. Nama tokonya adalah Mas Agil. Bisa catat Mas Agil. Kemudian untuk mencegah penipuan, mohon kontak hanya di area video ini ya. Terima kasih. Wassalamualaikum. Ini adalah proses pengkapsulan dari kapsul ke botol. Hitungannya langsung otomatis 50, kemudian ganti botol 50 sampai 50. Jadi kalau ada yang salah perhitungan, yaitu di bagian mesinnya, dan tidak kita sengaja.